Kaygıyla reddettim demin yorulmuş olduğumu. Üzülmüş kozalaklara hayal kırıklığı sıktım üç el. Sıktım çünkü daralmıştım. Sıktım çünkü olup bitenleri kimselere ağlayamayacak kadar yalnızdım. Bir ağıt ısmarlamak isterdim en uzak coğrafyanın dilini bilmediğim bir yaşlısına. Başlamadan yarım kalmış bir aşk için ağıt. İçinde yırtılmış gökkuşakları, eski ahşap trabzanlar, yöreye özgü adını ilk kez duyduğum endemik bitkiler ve nesli tükenen hayvanlar. Hayvanlar, evet, özellikle onlar. Onlar tıpkı ben. Yaşlı kadının o ağıdı okuduğu sırada, tam o sırada kozalakların başında bir alkış kopsa, bir nümayiş, bir kıyamet gibi bir şey, yani tam tekmil doğa tezahüratı. Sonra bir kabir. Ne güzel. Kötü yaşayanlar güzel ölseler diye rica etsek Azrail'e. Kabul eder mi ecel? Bir ara yüzün sızsa araya, peşinden kalbin. Sahi sahi sahi. Senin büyük bir kalbin var. Herkese üzülmeye yeter. Benimki ikimizin bile üstesinden gelemez. İçinden çürümüş bir ağaç kadar asilim. Kendine faydası yok. Gölgesi herkese yeter. Kaldırım taşlarını çiğniyor insanlar. Birkaç saat sonra birbirlerini çiğneyecekler. Lakin ne gam, ne gam. Böyle böyle atıyorlar içlerindeki cerahati. Dikine yorulup enine dinleniyorlar. Bir açıdan çok yazık, bir açıdan ne güzel. Oysa benim de dünyaya ve içimdeki bir takım saçmalıklara pervasızca kafa tuttuğum zamanlar vardı. Sen yetişemedin. Bir haksızlık, bir adaletsizlik, bir bile isteye kırılmış kalp görmeyeyim, yıkarım ortalığı dediğim zamanlar vardı. Sen görmedin. Hep böyle içi çürümüş, mücrim bir ağaç değildim. Bakma şimdi gölgemi her türden mahlukata çiğnettiğime. Beni bu hale sokan, hep taahhüt edilen ama hiç yerine getirilmeyen bir takım vaatler, sözler, karşılık bulamamış seviler ve beklentiler. Laf uzun, sabır az. Ağaç da olsam ömür kısa. Gölgemin hatırına bana bir iyilik yap. Beni sulama, beni budama. Beni tam ortamdan, gövdemden, beni gövdemin tam ortasından kes at. Gövdemin tam ortasından. Thank you.